Marka bung 3. Cule Jesuh cu sinakok ah a va feh sal ih cutawkah kutzengpa pakhat a rak um. Jesuh kha sualpuh a duhtu pawl tla an rak um ih curuangah Sabbath ni ah a damter ding maw, damter lo ding tiah ṭha tein an zoh. Jesuh in cupa cu, "Hmailam ah hin ra suak hnik," tiah a ti. Cule mipi cu, "Kan daan in Sabbath ni ah ziang tuah ding so in on? Mi bawm ding maw, harsatnak pek ding so? Mi nunnak runsuak ding maw, siatsuah ding so?" tiah a sut. Asinain annih cun kam khat hman an ṭong lo. Jesuh cun a thinheng in a zoh vivo hai ih an thinlung a ruhzia kha a hmuh tikah a riah a sia zet fawn. Cule mipa cu, "Na ban hawi aw," a ti. A ban cu a hawi ih a dam ngaingai. Cutikah Farasi mi pawl cu sinakok ihsin an suak ih Herod ih milai pawl thawn Jesuh thah theinak dingah thu an ruat khawm. Tilikap ah miburpi in an pan. Jesuh le a dungthluntu pawl cu Galilee tili ah an va feh. Miburpi in Jesuh cu an thlun. Anmah tla cu Galilee peng, Judea ram, Jerusalem khua, Idumea peng, Jordan tiva ihsin nisuahnak lam ram, Tyre le Sidon kiangkap ram pawl tiangin a rami an si. Jesuh ih thil tuahmi pawl an theih ruangih a rami an si. Milai an tam tuk lawmmam ih in cil ciamco pang ding ti a phan ruangah dungthluntu pawl kha lawng pakhat timtuah cia in a retter. Mi tampi a damter ih mina hmuahhmuah in an tham ngah theinak dingah an nor ciamco. Cun khuasia polhmi pawl in an hmuh tikah a hmaiah an bok ih, "Nangmah cu Pathian Fapa na si," tiah an au ciamco. Jesuh in cuih khuasia polhmi pawl cu amah kha zo a si ti an rel lonak dingah thu a pek. Jesuh in dungthluntu 12 a hril. Cule Jesuh cu tlang parah a hung kai ih a hnenah a mi duhmi pawl a ko. A hnenah cun an ra ih minung 12 a hril ih tirhthlah pawl tiah a ko. "Ka hnenih um dingah ka lo hril, cule thusim dingah ka lo thlah ding ih khuasia dawi hlo theinak thu tla nan nei ding," tiah a ti. 12 a hrilmi pawl cu hihi an si: Simon Piter ti ih hmin a pekmi, Zebedi ih fapa Jeim le a naupa Johan. Jesuh in Boanerges tiah hmin a pek hai. A tican cu khuari fa tinak a si. Andrew, Philip, Bartholomew, Matthai, Thomas, Alfeus ih fapa Jeim, Thaddeus, phunṭan Simon le Jesuh a zuartu Judah Iskariot tla an si. Jesuh le Beelzebul. Cule Jesuh cu inn ah a tlung. A hmaisa vek thotho in mi tam ngaingai an ra ih Jesuh le a dungthluntu pawl cu rawl ei caan hman an nei lo. Cuih thu cu a sungte pawl in an theih tikah Jesuh cu a aa zo tiah mi in an ti fawn ruangah amah kilkhawi dingin an feh. Jerusalem ihsin a rami Daanthiam hrekkhat pawl in Jesuh cu Beelzebul in a kai zo a si. Khuasia uktu bawi ih huham in khuasia pawl a dawi thei a si, tiah an ti. Curuangah Jesuh cun a ko hai ih an hnenah tahṭhimnak thawn thu a sim. Ziangtinso Satan in Satan lala cu a dawi thei ding? Ram pakhatkhat cu ṭhen tampi ah a ṭhen aw ih anmah le anmah an do awk ahcun cuih ram cu an ṭhekdarh ding. Innsang pakhat sungah pakhat le pakhat an to aw ih an thawi awk a si ahcun cuih innsang cu an ṭhekdarh ding. Cubangtuk in Satan in Satan lala a dawisuak a si ahcun an ṭhenṭhek awk ruangah an ram cu rei a awh lo ding ih a cemral ding a si. Micakpa cu a bah an ṭem hmaisa lo ahcun zohman in a inn bauh tahratin a thilri an laksak thei lo ding. Thungai tein ka lo sim, minung hi ziangvekin an sual ih ṭongsiava tiang an ṭong hmanah ngaithiam an si ding. Sikhalsehla Thlarau Thianghlim a thangsiattu cu ngaidam a si lo ding. Ziangahtile kumkhua daih sualnak a tuah a si, tiah a ti. Jesuh kha khawsia a sungah a lut, tiah an ti ruangah Jesuh in hiti ih a ṭongnak hi a si. Jesuh nu le a naule pawl. Cule Jesuh ih nu le a naule pawl an ra, inn lengah an ding ih inn sungah mi an vun tirh. A kiangah mi tampi an rak to ih annih in, "Zohhnik, na nu le na naupa pawl le na farnu pawl lengah an um, nangmah an lo poi," tiah an ti. Jesuh in, "Zoso ka nu cu a si? Ka naule tla cu zoso an si?" a ti. A kiangkap ih a totu mipi pawl khi zoh phah in, "Hinah ka nu le ka naule tla cu an um ko a si. Zokhal sisehla, Pathian duhnak a tuahtu hmuahhmuah cu ka unau, ka farnu le ka nu an si," tiah a ti.